بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, sslam n Ṛebbi d ameqqran fell-awen. Ihi, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥḥa ṣṣiyam-nwen, ad ken-iqbel Ṛebbi بمزيد من الأجر والمغفرة. Ass-agi, myal ass n larebɛa, ccix-nneɣ Saɛid Ɛezzun, i ɣ-ixedmen dders-nni. Lmerḥba yes-k a ccix, بارك الله فيك. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ders wis tlata, icar lḥadit n Rasul عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Ders-nni iɛeddan, nehder-d ɣef, nniɣ-d qqaren-d lɛulama: أصل الدين معرفة الله سبحانه وتعالى. Ad nissin Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Amek ara nissin Ṛebbi subḥanahu wa taɛala? Imma ad teɣreḍ neɣ ad txemmeḍ. Ad teɣreḍ kitab Llah subḥanahu wa taɛala, après ad txemmeḍ ɣef xalq Llah subḥanahu wa taɛala. Acu d-yefka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, imma ayen i k-d-yezzin, neɣ ayen yellan i lǧism-inek, keččini s yiman-ik, أيها الإنسان, ayen yellan i lǧism-inek. Ad nehder kan ɣef baɛḍ lmasail i ders-agi n wass-agi. Lkawn, nnan-d lɛulama, d Lqur'an i lbacariya akken yella. Sawa yeɣra taɛrabt neɣ ur yeɣra ara, lkawn-inek atan Lqur'an-inek, ruḥ ad teɣreḍ. Amek i d-yefka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ayen i d-yexleq. Ṣafi, cuɣef d lɛulama i ikeččmen ar ubrid n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, aṭas deg-sen ur ssinen ara taɛrabt, ur ɣran ara Lqur'an, walakin ɣran lxalq Llah subḥanahu wa taɛala, ufan-d belli yella lxaliq, yella win d-ixelqen lkawn-agi, après yella lmudabbir, d netta i d at-yettseyyiren, après akk ayen i d-yexleq عادل في خلقه, ulac lḥaǧa i d-yexleq mačči deg umekkan-is, ulac lḥaǧa i d-yexleq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur tenfiɛ ara lɛibad neɣ lkainat i d-yexleq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wagi d ccaṭer-nni i lḥadit n Nnabi عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت. Ccaṭer wis sin i f ad nehder ass-agi, après معرفة الله سبحانه وتعالى, ad t-yissin wabɛaḍ i lxelq, i lkawn, neɣ ad t-tissineḍ i Lqur'an, i Lqur'an, i leḥwayeǧ i f i d-ihder Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, أسماء الله الحسنى. أسماء الله الحسنى i d-yeddan i Lqur'an d akked sunna n Nnabi عليه الصلاة والسلام, 99. Teqriben, ad yeṭṭef wabɛaḍ deg-sen aseggas n ddurus, à raison n درسين, لكل اسم ad txedmeḍ درسين n 20, 30 minutes. Ṣafi aseggas bac ad teɣreḍ kan أسماء الله الحسنى. Après lkawn, lkawn n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ixleq-it-id, leḥḥu teqqareḍ, أيها الإنسان. Ders n wass-agi ad yissin linsan iman-is. Acu yissin linsan iman-is, ur tt-yissin ara kan amek i s-qqaren. Non. Ad tissineḍ acu k-id-yefka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad tissineḍ على حقيقته, après acuɣef i k-id-yefka, amek ara tessexdmeḍ ayen i k-id-yefka. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Setbeɛ tuccḍa-nni tettecḍeḍ, axaṭer من طبيعتك أيها البشر ad teccḍeḍ. Ṣafi, fiq teccḍeḍ, après ruḥ ad tqeɛdeḍ tuccḍa-nni-inek. Linsan mecṭuḥ neɣ meqqer, yemleḥ neɣ ixuṣ-it ṣṣifa, d aɛrab neɣ d aqbayli, neɣ d acebḥan neɣ d aberkan, snat leḥwayeǧ i llan i linsan. Yesɛa lqudurat, d akked ṭṭaqat, d akked limkanat. Après yesɛa nnaqa'iṣ d akked lɛuyub. Lbacer بأكملهم, d wagi akk i d lkawn-nsen. Tesɛiḍ ayen ay k-ijebden ar fsawen, tesɛiḍ ayen ay k-ijebden ar fsan. Ar fsawen ترتقي, ar fsan ad teccḍeḍ, balak ad tegrirbeḍ ad k-iqil Ṛebbi. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, surat Nneḥl: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yessufeɣ-iken-id di tɛebbaḍ n yemma-twen, ur tessinem ara bzit. Lmuɛallim l-awwel i ugrud ticki ara d-ilal d yemma-s. D tinni yettissin, xaf ad d-ilal ugrud, la qedder Allah, ur yettwali ara, walakin ṣṣut-nni n yemma-s gar lɛibad akk ad t-yeɛqel. Acuɣef? Axaṭer yessen-it déjà asmi yella sdaxel tɛebbuḍt-is. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, tetteffɣem d igerdan ur tessinem ara. Appareil, ur nessin ara, ur nezmir ara. Ṣafi, yefka-yak-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ibtidaan, yessexer-ak-id lɛebd ara k-yeǧǧen ad tissineḍ, ad tizmireḍ. Yemma-k-nni i k-id-yesɛan. Daymi fḍel l'umm yezwar akk ayen yellan. Acuɣef? Xaṭer d nettat i k-yefkan azal, niqal ulac-ik tuɣal tesɛa-k-id. Après niqal ur tessineḍ ara, ur tezmireḍ ara, nettat ara k-yesḥefḍen kullec alamma tkumaṣiḍ tizmireḍ i yiman-ik. Après yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, bac ur tettɣimam ara, ur tessinem ara, yefka-yawen-id lwasail ara ken-yeǧǧen ad tissinem. جعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Après mačči ad txedmeḍ kan leḥwayeǧ-agi ad tissineḍ, après dayen. Non, non. Ad tissineḍ bac ad d-tiniḍ lḥemdulillah. لعلكم تشكرون. Axaṭer ad tissineḍ lwasail-agi yefka-yak-tent-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala bac ad d-tiniḍ lḥemdulillah. Ṣafi, yefka-yak-id أيها الإنسان السمع, yefka-yak-id imeẓẓuɣen, yefka-yak-id allen, après yefka-yak-id leɛqel, lbaṣar, lafida, tesɛa lmeɛna n lqelb, tesɛa lmeɛna n leɛqel. Yefka-yak-id ul, yerna-yak-id leɛqel. Bac ad ten-tesxedmeḍ, ad tissineḍ. Ṣafi, linsan i tterkiba-ines جسد وروح. Insan d lǧasad, d aksum, d akked yeɣsan, après d akked ṛṛuḥ. Widak lǧasad-nni yettruḥu-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad yuɣal ar ɣur-s. D akal, ɛla cakl n uksum d akked yeɣsan, laṣel-ines d ṭṭurab, ad yuɣal d ṭṭurab. Wacu ad yeqqim? Linsan yesɛa lqima s ṛṛuḥ-nni i s-d-yefka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ṛṛuḥ-agi, widak n zik, acu s-qqaren? Qqaren-as d lamana. Daymi qqaren linsan ticki ara yemmet, tuɣal d lamana ar bab-is. Lamana-nni d ṛṛuḥ. Ṣafi, qadr-itt أيها الإنسان, axaṭer yefka-yak-tt-id bab-is, yefka-yak-tt-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, tuɣal ar ɣur-s. Ama Saɛd yefka-yak-tt-id d tazedyant, ad tuɣal d tazedyant. Ṣafi, الإنسان جسد وروح. Après, قيمتك أيها الإنسان لا بالجسد، قيمتك بالروح. Xaṭer lǧasad-nni d akal. Tekkreḍ-d ulac-ik, après ad tettwabneḍ, ad tesɛuḍ lhay'a, ad tiliḍ tgerrzeḍ, tǧehdeḍ, tesɛiḍ allen d tizerqaqin, Allah ibarek, acettuy d awraɣ. Asmi ara d-yaweḍ linsan lmijal-nni, ulac akk. Ulac azerqaq-nni, ulac awraɣ-nni, iruḥ kullec. Ṣafi, قيمتك أيها الإنسان بالروح لا بالجسد. Après, الإنسان عقل وقلب وجسد. Après, mkul yiwet yefka-as-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala s wacu i tettgerriz. العقل بالعلم، القلب بالحب، والجسد بالغذاء. Kul lḥaǧa tesɛa lmakla-ines. Après, nekkni tikwal ur ngerrez ara, axaṭer netteqlab. Swa yiwen ad yettak lmakla i lǧasad-nni-ines, leɛqel-nni-ines ulac kulliyatan, neɣ ad yefk i leɛqel, lǧasad iḍegger-it, neɣ leɛqel-nni yella, lǧasad-nni yella, القلب خاو, ul-is ulac acu yellan deg-s. Snat leḥwayeǧ i d linsan: عقلك وقلبك. Tesɛiḍ leɛqel akked wul-ik. Lɛeql d lfikr, lqelb-nni-inek d lɛawaṭif. Lɛeql, i la médecine, ciṭuḥ kan les statistiques dɣa dayen. I la médecine, lxecxac n linsan d amecṭiṭuḥ بالنسبة للإنسان. Linsan yesɛan 90 kilos, acḥal yewzen lxecxac-ines d win i t-yesselḥuyen? Kilu u 400 gram. Kilu 400 gram. Après, yettjiri akk annect-nni imacinen, d ciṭuḥ-agi t-yettjiri. Acḥal yesɛa daxel lɛeql n linsan? Lɛebd ticki ur inuda ara, alors Google, ur keččemt ara wayen ur yemɛinen ara. Google, axdem le cerveau, ad k-id-yefk les capacités-ines, ad teqqareḍ lḥemdulillah. Mačči d axlaɛ ara txelɛeḍ, ad teqqareḍ lḥemdulillah. Yesɛa sdaxel le cerveau humain 12 milliards xaliya, 12 milliards de cellules, 12 milliards de cellules. Bac ad yettjiri akk annect-agi le corps i d-yexleq Rebbi subḥanahu wa taɛala deg wacu? I kilu u 400 gram. Ma d-imagine wabɛaḍ, kilu u 400 gram deg uksum acḥal ixeddem? 270 alef, lmizan 180. Winna yesselḥuy akk lǧism-ik, ayuha linsan. Ulac acu yettruḥun de côté, kullec sdaxel lmizan-ines. Yesɛa la capacité de stockage. Ɛeql linsan, qrikini wabɛaḍ win ẓẓay, ur yefhem ara. Non, non. Ḍeggreḍ lɛeql-inek deg wayen ur yemɛinen ara. Tesɛiḍ une capacité de stockage de 20 millions de pages d'un livre. 20 millions. Ara tjemɛeḍ sdaxel lɛeql-inek. خلق الله سبحانه وتعالى. Après, حكمة الله سبحانه وتعالى اقتضت ad yexleq leɛqel yefsawen akk maḍi. Ur netɛeǧǧib ara lukan ad d-nufa Rebbi subḥanahu wa taɛala ixleq-aɣ-id leɛqel-nneɣ anda nesɛa l'estomac i t-id-yexleq. Nufa-d iman-nneɣ akka, Allah ibarek, taya. ولكن حكمة الله سبحانه وتعالى اقتضت عقلك d netta akk yellan yefsawen. Acuɣef? Bac ad ikwafi kullec, d netta ara yejjirin akk ǧism linsan. Acu yeḍrun i linsan? Tikwal ittekkes-d lɛeql-ines, ad t-id-iṣubb, ad t-yergem kan l'estomac. Insan yeṭṭamaɛen, d tagi d lhay'a-ines. Awi-d lxecxac-inek, err-it ar dagi, sali l'estomac-inek refsaw. Tazzaleḍ deffir uɛebbuḍ-ik. Alors que Rebbi subḥanahu wa taɛala ixleq-ik-id s nniḍam-agi. عقلك d netta i d lmudir. خلق الله سبحانه وتعالى استوحى الإنسان le directeur, c'est très rare bac ad tafeḍ un directeur i la rez-de-chaussée. Yefsawen, yesɛa le quatrième étage. Acuɣef? Bac d netta i yejjirin kullec. Après, i nniḍam n ddunit, ixleq-aɣ-id Rebbi subḥanahu wa taɛala, ma tebɣiḍ ad twaliḍ aṭas, ilaq ad taliḍ aṭas. Insan sdaxel lǧameɛ-agi ad iwali kan ar ubrid ukerrus. Walakin ma yuli ɣer sufella n ṣṣumɛa, balak yezmer ad iwali Tizi Uzzu. Xaṭer kul ddeɛma yettali linsan, l'horizon-ines yettiwsiɛ. Liṭar anda ara iwali yettiwsiɛ linsan. Tagi d ciṭiṭuḥ kan ɣef lɛeql n linsan. قلبك. Le directeur wis sin n linsan. 350 grammes. 350. Ṣafi, sdukkel-it netta d leɛqel, wwḍen ar 2 kilu. Sin yid-s. Wigi yettjirayen linsan. 350 grammes. I la journée, acḥal iṭegger idammen قلب الإنسان? Acḥal yesselḥuy sdaxel lkur? Ad d-imagine wabɛaḍ, anabu, alha. Tasitert n waman fois deux, ad s-ternuḍ 2000 litres. Tasitert tameqqrant n utraktur n 3000 litres. Fois deux, ça fait 6000 litres, ad s-ternuḍ 2000 litres. 8000 litres yesselḥuy wul sdaxel n ǧism linsan i 24 heures. Allahu akbar. D lluzin. Ur yernu yeḥbes ara. U yernu nnan-d lɛulama, ul d akked leɛqel, kul ddeɛma tefkiḍ-asen rraḥa ad k-sseɛyun, kul ddeɛma tesseɛyiḍ-ten ad k-fken rraḥa. Sidi ɛiwdeɣ, kul ddeɛma tefkiḍ-asen rraḥa ad k-sseɛyun, kul ddeɛma tesseɛyiḍ-ten ad k-fken rraḥa. العقل والقلب قوتهما في تعبهما. Leɛqel n linsan, kul ddeɛma yettxemmim, yettijhid. Kul ddeɛma tefkiḍ-as rraḥa, ad yeṭṭes. Ul n linsan nefs cci. Iwumi yettijhid wul? Win ixeddmen sport. Win akka yesteɛfuyen daymen, yeɛya. Après, llant akk les détails, fiḥel ma yekcem wabɛaḍ, la science, la médecine, ad yekcem wabɛaḍ, ad iẓer akk les détails-agi. Llant les détails s kullec. Amek leḥḥun idammen, est-ce que yezmer ad trompin yiwen ubrid, ad rren à droite neɣ à gauche, anda i ttawin l'oxygène, acu ɣef widak neẓra-ten akk di tektabin, yiwen bleu, wayeḍ rouge, acu sɛan akk daxel, amek leḥḥun, acu ɣef yettaṭṭaf linsan cholestérol, lukan ad yekcem wabɛaḍ i lmasail-agi, ad yefhem akk lmasail. Xaṭer yeddin, nnan-d lɛulama d acu d aṭṭan. Ticki ad teffɣeḍ i lqwanen n Rebbi subḥanahu wa taɛala, ad teffɣeḍ i lbaṭel. Linsan ticki itett aṭas, ur yesɛi ara nniḍam i lmakla-ines, yeffeɣ i nniḍam n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad yaḍen. Ticki yessexlaḍ kan i lmakla, yeffeɣ i nniḍam n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad yaḍen linsan. Ṣafi, akk les détails-agi, kul ddeɛma yekcem linsan ar daxel, يسبح الله سبحانه وتعالى ويحمده. Après, ul-inek d akked leɛqel-inek, ilaq ad ten-tissineḍ, ad tissineḍ amek i leḥḥun. Après, abrid n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, يوجهك لكي تعرفهما. Après, ad tissineḍ ayen ara k-inefɛen deg wul-ik d akked leɛqel-inek, ad t-tebɛeḍ. Ad tissineḍ ayen ara k-iḍurren i sin yid-sen, ad tbeɛdeḍ fell-as. Ṣafi, ad tissineḍ lqudurat-inek عقلا وقلبا, bac ad tent-tesselḥuḍ, bac لكي تكون صاحب عزة, ad tqadreḍ iman-ik, ad tesɛuḍ leqder-ik gar lɣaci. Après, ma tqadreḍ iman-ik, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad yerfeɛ ccan-inek, ad tesɛuḍ leqder gar-ak d lɣaci, d akked gar-ak d yiman-ik. Le côté positif n linsan. Après, lǧiha-nni nniḍen. Lǧiha-agi nniḍen n linsan, d tagi akk i nettdikuray. Après, nettkellix iman-nneɣ, nettkellix lɣaci. الإنسان نقائص وعيوب. Après, أيها الإنسان, teččureḍ d les défauts, surtout ticki tbeɛdeḍ ɣef ubrid n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ḥala les défauts i k-iɛemṛen. Après, yefka-yak-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ddin, bac ad tfiqeḍ i wayen akka i k-ixuṣṣen, ad testeɛṛfeḍ, ad tnadiḍ abrid-ik, bac ad tqeɛɛdeḍ iman-ik. ابتداء، الإنسان جاهل. Ihu, sinon baba ad kfina wac lḥala-inek, k-id-yewwet. جاهل إنسان. Ad d-taleḍ ur tessineḍ ara, ad timɣureḍ ur tessineḍ ara. Acu i k-d-yeqqimen gar-asen? Ciṭiṭuḥ maḍi. Après ciṭuḥ-nni i tessneḍ, ticki ad tfeqɛeḍ ur tessineḍ ara, ticki ad telluẓeḍ ur tessineḍ ara, ticki ad teɛyuḍ ur tessineḍ ara. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ḥader hi tettiɛad ad tessneḍ, ur tessineḍ ara. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yessen. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yessen, yeẓra, kunwi ur tessinem ara, ur teẓrim ara. Après, kečč d afellaḥ, ma yehwa-yak c'est un professeur, yernu d afellaḥ, ur tessineḍ ara. Addalil, amek ur yessin ara uprofesseur, ur yessin ara? Ur tessineḍ ara, tessneḍ sdaxel lixtiṣaṣ-nni-inek. Après, berra lixtiṣaṣ-nni-inek, akk ddunit c'est des spécialités. Lfilaḥa d la spécialité. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yenna-yak-id, a professeur, a win yettmitrizi la spécialité-inek akken ilaq lḥal, اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Steqsit imawlan n lixtiṣaṣ-nni ma yella ur tessinem ara. Wagi ṣafi الإنسان جاهل. Après الإنسان يطغى ma yella wacu yesɛa yir tusnis. Yettuɣal الإنسان d amesbaṭli ticki yettkel yesɛa, yezmer. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Après, acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ḥader ha tettuḍ, أيها الإنسان. Ad teqqimeḍ kan i ṭṭuɣa-inek axaṭer tettekleḍ. إلى ربك الرجعى. Tuɣaleḍ alamma d win akka i k-id-ixelqen. Ṣafi, mmekti-d bac لكي لا تطغى. سبب طغيان الإنسان. Leqraya, idrimen, lqewwa. Tettekleḍ ɣef tigi, après تطغى. Wis rebɛa, wis tlata. هلوع. D acu lmeɛna lhaluɛ? Di trumit instable. Ma yesɛa ixuṣ, ma ur yesɛi ara yugad. خلق الإنسان هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا. Anwa i igan ara akkagi? إلا المصلين. Win akka yettẓallan, yesɛa lḥemdulillah, ur yesɛi ara حكمة الله سبحانه وتعالى اقتضت ذلك. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. صافي، nenna-d الإنسان قدرات، عقله وقلبه نقائص وعيوب، جاهل، يطغى، هلوع. Après taneggarut. Après ttefṣilat akk lmasail-agi teqriben kul nnuqṭa d dders s ladilla n Lqur'an akked laḥadit n Rasul عليه الصلاة والسلام akked ladilla lɛilmiya. Linsan ad iɣer ad d-tafeḍ. Acu teswiḍ a yuha linsan, ṣafi qqim tranquille. الإنسان ضعيف. Ur yezmir ara. Iǧhid neɣ ur iǧhid ara, sɛu la ceinture noire i lkaraté neɣ sɛu a linsan ayen i k-yehwan, تبقى ضعيف. Ur tezmireḍ ara. Yenna-d Ṛebbi سبحانه وتعالى, yefka-d ddin. كلام الله سبحانه وتعالى yefka-t-id axaṭer Ṛebbi سبحانه وتعالى yebɣa ad s-yekkes ḍḍuɛf-nni n linsan, ad t-yerr ad yesɛu ciṭuḥ lqewwa, ad yizmir i yiman-is. Yenna-d Ṛebbi سبحانه وتعالى: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Ddin-agi tettwalim, tikwal ttwalin-t lɣaci ur t-issinen ara bezzaf, annect-en akk lɛibadat, ad tessufɣeḍ idrimen, ad tesseɛyuḍ iman-ik. Winna, axaṭer iḥemmel-ik Ṛebbi سبحانه وتعالى, yeẓra ur tezmireḍ ara iman-ik, i k-d-yefka lɛibada-agi. لكي تكون قويا, ad tissineḍ ḍḍuɛf-inek, après تتصل بالقوي، تتصل بالله سبحانه وتعالى. U lbacer akk tamɛict-ines akk yettɛici, ad yeskiddeb linsan, ad yexdeɛ, ad yetjebber, لكي يحصل على القوة, bac ad yawi lqewwa, ad yesɛu nnufud di ddunit-ines. Ḍḍuɛf-agi, tlata lɛanaṣer kan, ad d-rapri la détail sdaxel. الإنسان ضعيفا مع مرور الزمن. Yaxi akka i d-qqaren widak n zik. Kinin tura lɛibad n tura ur ǧhiden ara, ur zmiren ara, par rapport widak iɛeddan zik. Ad tt-id-nebdu i lbidaya, twalim amek i yeḍrun i linsan. I bidayat lxelq, Ṛebbi سبحانه وتعالى, Adem عليه السلام خلق, di lḥadit n Rasul عليه الصلاة والسلام, طوله شحال؟ 60 ذراع. Ddreɛ-agi win ur t-yessinen ara tura ad ixdem lkalkul ad t-id-yaf acḥal yesɛa, ha? Ddreɛ-agi widak n zik ssnen acu d ddreɛ. Yesɛa 60 ذراع, d l'équivalent. Ad imaginer wabɛaḍ, ad imaginer yeḍra akk lekdeb. 36 mètres virgule 48 centimètres. 36 lmitrat i yesɛa Adem عليه السلام في زمن خلقه. En avant. Tura, l'homme le plus long i ddunit, acḥal yesɛa? 2 mètres 80. Ad nṭewwel, ad nessiɣzif ɣer 3 lmitrat. Ruḥ qis-it ɣer 36 mètres virgule 48. صافي، الزمن أيها الإنسان يضعفك. مرور الزمن, ad tebniḍ belli d ḍɛif. I zman n Adem عليه السلام deffir, qawm Ɛad, nnan-d lɛulama, ticki ara leḥḥun, tettenhezzay lqaɛa. D lǧibal i d ixxamen-nsen. ينحتون من الجبال بيوتا، كما قال الله سبحانه وتعالى في قرآنه. Ṣafi, deg idurar i xedmen ixxamen, tellement ǧehden. Ṣafi zzman أيها الإنسان, kul ddeɛma yettɛedday lǧil, yettɛedday linsan, yettfibli. Ṣafi أصلك xaṭer ḍɛif. Ǧism linsan, annect-nni akk la force yexdem, kina flan teqqes-it tizit, yesɛa un petit problème deg idammen-is, yemmut. Ihuh. Annect-nni akk d lǧehd akk, annect-nni n takbur, n takbur, yemmut linsan. Ulac. Lɛalamat i zzman-agi, neɣ surtout anda yejhed lbaṭel, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yettak-d umur basiṭa, tṣubbu-d linsan ar lqedr-ines, bac ad tḥusseḍ i linsan ḍɛif. Ma yelluẓ linsan, yezmer ad yeɣli. Ma aṭas i yečča, ur d-yettger ara ɣef ṭṭabla. Ṣafi ulac acu tzemreḍ. Ma telluẓeḍ ur tezmireḍ ara, ma teččiḍ aṭas ur tezmireḍ ara. I ṭṭabiɛa-inek أيها الإنسان, ma tesɛiḍ aṭas, ad tergigiḍ, ad k-takren, ma ur tesɛiḍ ara ad tergigiḍ, ad temmteḍ. Ṣafi ulac. طبيعة بشرية. Insan ticki ara yetkebber, yetkebber, yettettu akk leḥwayeǧ-agi. Après, lǧehd, lǧehd, lǧehd n linsan. Iṣewwer كلام الله سبحانه وتعالى, llant tid umi isemma Ṛebbi subḥanahu wa taɛala fi lḥayawanat akked lḥacarat. Acuɣef? Mačči kan akka ṣudfat. تفكر أيها الإنسان, acuɣef Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yefka-d surat Nneml akked surat Nneḥl? Acuɣef? Ihi, annect-nni akk i d-yexleq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, isemma i tṣuret yinin-ines ḥacarat ur sɛint ara azal zdat linsan. Ah, non, non. Yiwen l'exemple kan ad d-rreɣ nniḍen akk, yiwen après ma yebɣa ad iruḥ ad d-yini, ad d-yini ɣef yiman-is. Axi nekkni yiwen ticki yettawi yettarra, qqaren-as ccɣel uweṭṭuf n uzeggaɣ. Akka. Aweṭṭuf azeggaɣ i t-nhedder. Nnan-d lɛulama, ahl lixtiṣaṣ, wid yeɣran lmasail-agi, yesɛa lqabiliya li rafɛi acḥal? بين 25 إلى 50 مرة وزنه. Acu lmeɛna n lehdur-agi? Ma tesɛiḍ أيها الإنسان 60 kilos, lukan d aweṭṭuf i telliḍ, tesɛiḍ la capacité ad trefdeḍ, ad tizmireḍ bac ad trefdeḍ sufella n uɛrur-ik 60 fois 25. Aweṭṭuf irfed-itent. Ihu. Ah, ulac ziɣen, ulac lḥala-ik أيها الإنسان. Aweṭṭuf iɣleb-ik. Après, le détail. Kif kif akk, البصر، السمع، القوة الجسدية, hudreɣ-tt-id. البصر, i les détails. Zik asmi ttwalin lɣaci les documentaires i tilivizyu, ssnen leḥwayeǧ-agi. Tura ur ttwalin ara. Tura efk-as kan tak, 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 almi sruḥen, ulac acu akk acu yerbeḥ. Llan ṭṭuyur i d-yexleq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yesɛa la capacité deg yigenni ad d-iwali lḥayawan ara yečč. Aywa, lfarisa-ines, la proie-ines, yesɛa la possibilité ad ikalkuli la vitesse n lḥayawan-nni, la vitesse-ines, netta la descente n igenni ad t-id-iṭṭef swaswa. Allahu akbar. S umilimitr ur t-id-tezgal ara. من أعطاه هذا العلم؟ سبحان الله العظيم وبحمده. Anti lmasail ticki ur tent-nessin ara, yekkat-aɣ wugur-nni lɛali, nɣelli ɣef iqerray-nneɣ, ḥala ma yejber-aɣ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ṣafi, après llant détails i ssamɛ, i lbaṣer, la chauve-souris, nettat i yettwalin akteṛ fell-aneɣ. Llant lḥayawanat ssamɛ d lkalb i isellen kteṛ n linsan. Après, le détail-agi ad txedmeḍ lmuqaraba bayn mexluqat Illahi subḥanahu wa taɛala, ur yesɛan ara leɛqel, d akked kečč, ad tafeḍ tidak i axir wala keččini أيها الإنسان. صافي، تفكر في قوتك وقدراتك، وتفكر في نقائصك وعيوبك، bac ad teqqimeḍ tranquille أيها الإنسان, bac ad tḥemdeḍ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. الخاتمة، تعرف نفسك ضعيفا جاهلا غير قادر لكي تتصل بالقوي بالعليم بالقادر. Atay linsan i ɣ-d-ixleq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, خلقت ضعيفا جاهلا لكي تبحث عن وسائل قوتك ووسائل علمك لكي تتصل بهم, ad tesɛuḍ leqder, ad tesɛuḍ azal. Ass-agi 21, ass-agi tanfak. Laylat Lqedr atay da, deg ussan-agi, i tura neɣ i leɛca, alamma d axir ayyam Ramaḍan. Lxir i d-yefka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i llayali-agi, ur t-ittaf ara kul insan anda i s-yehwa iruḥ. Ur t-ittaf ara. Ruḥ ar l'Europe neɣ ruḥ anda i k-yehwa, ur t-tafeḍ ara, tafeḍ gar-ak d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ṣafi linsan ad ifaṛes. Lmuɛadala basiṭa. Sswab n Laylat Lqedr, acḥal i d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? 83 n ssna. Ɛiwed-as, diviser-itt, ad d-tafeḍ. Yiwwas, tesɛiḍ laǧer n 8 snin. Yiwwas. Lukan abseṭ yiwen deg-neɣ ad ak-as-tiniḍ, qqim 24 heures ur ggan ara, ad tesbeddeḍ xaf ɣer leḥyuḍ, ad k-fkeɣ le salaire n 8 ans, d tazzla. Ad d-yini d akk ayen ilaqen bac ur yeggan ara, bac ad ibedd, xaṭer yesɛa, iwala lajer annect-ilat. Kuni mačči bac ur tegganeḍ ara أيها الإنسان, non, non. Senqes ciṭuḥ lehdur yesɛan lmeɛna, rnu asebbeḥ d akked listiɣfar, rnu dduɛa tabita f Rasul عليه الصلاة والسلام: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ders n ssmana i d-iteddun, ncallah, bac ur txeṣreḍ ara أيها الإنسان, ɛass iman-ik. Aya Rebbi d ubrid. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.